Aphrangsi Hunmilan Creative Mandir neli channel kelang ver atum aphan neli suri suri akardom pejelo, kardom, ningkan kimi akardom pejelo. Kedamtang ningkan 2025 aningkan karcho asonthotsi pining sita Karbi arat do-an, Karbi akhei do-an ke la non ningkan 2026 sitame puthot piningve porphai ini ajo apor baji 1 apor pen ilitum archo nangpo pusi kadokave ta archo hurlonang. Mesen me-et pen archo lonang. Piningkan lethot sita kedamtang aningkan asonthot ningkan 2025 ason mesen me-et kecho kejun kecho me thak me do me thi me khan me boche me sonse me khi me khan me, kecharli me, charli me chethan me nang, salang to atum ta jo pechun et pe me-et pe me-et mesen me-et pen pa-un lonang. Lapen nang, jo, longri longpat nang songjang sarpo atum tame longri kechinghon longpat chinghon puthot khei nokbe, mei nokbe, khei nokbe pi, mei nokbe pi atum ta penap pen jakong pachepheran nang, jakong horan pachepheran thu lonang. Lasi neli ahin ke lalo, penap pen chenglok ke ilitum kadokave sita arong alon ilitum alon chipi nang, lun lonang, kan lonang, ningkan kimi aphan archo-ik lonang. Lasi ili le labangso ningkan kimi ke archoche pulote bang khei ke archopi bang avelo pusi ilitum Karbi akhei arongtin, Karbi Anglong arat do-an arongtin asar aphan ta kachiningri thu lethot ke lalo. Laso ningkan kimi karcho pirthe along pachethan plup, pirthe along bang pachethan plup labangso abang ilitum kosonsi keklemji ma, lasi itum adontin arongtin sitame labangso karcho abang ke kimi par alam lo, ladak ke dhorom avelo, dhorom alam abang ave, ilitum Karbi ante Karbi, lasi ilitum la Karbi ningkan kimi abang ilitum archo peme kaning, alai English a January aningkan kimi ason itum ko-an ma karcho ning cheparong, lasonthotsi non sitame ilitum ining cheparong thek nangji. La-an lote ilitum bangso, labangso angtong abang ke ilitum pirthe along chethangji. Lasi neli ahin pen choningri ke lalo, kadokave sitame archo lonang, ningkan 2026 asengkan mesen me-et pen Karbi akhei aphan mesen me-et pen padolongji pathalongji aphan kecharli atum sitame mesen me-et pen ponji aphan, khei nokbe atum sitame mesen me-et pen jakong pachepheran pon thu lonang. La-ansi neli lamthe, neli longri longpat, langhe langti, Hemphu Mukrang Rasinja, Songsar Jabangsar Choi Hirji Mihangsi neli lamthe ington cholo, kardom.